Бу орто дойдуга киһи бэйэтин куолаһын булара олус ыарахан үлэттэн кэлэр эбит. Бэйэн эрэ киэҥҥин, бэйэҥ куоласкын, онон тукаҕын таба сайыннарарын диэн ситиһии. Сотовай сибээс, интернет барытын саба илик кэмигэр бэйэтин булуммут дьон син иммунитеттаах буолан, тохтообот үөскүү турар солуута суох харалдьыйбакка, бэйэтин ыһыктыбакка сайыннарара ыарахан. Мин этиэхпин да баҕарбаппын билигин гаджеттарга улаатан иһэр сыалай көлүөнэ дьонун. Биир оҕолорбутугар анаан оҥоһуллубут сахалыы канал суоҕугар оҕолорбутун көрдөрбүтүнэн омуктуу өй-санаа сиэтэ, төрөөбүт тыл симэлийдэ. Баларга кыайан бэйэтин куолаһын булар дьон үөскүө дуо? Олус уустук буолара буолуо. Национальная идея суох. Саха буолар диэн тугуй диэн инструкцията суох көлүөнэ дьоно симэлийиигэ эрэ барар суоллаах. Онон биһиги көлүөнэ Рубиконов муостатын оҥоруохтаахпыт. Рубикон пройден диир курдук гына. Олорор олохпут түһэ уопсай бары биир идея туһугар үлэлээн ити муостаны оҥоруубут буолар. Билигин ойуулаан эттэххэ, кыайан бу ууну туораабакка сылдьабыт. Ханан муоста тутарбытын да баарбакка сылдьабыт. Онон мин этэбин бу манан тутуохха муостабытын уонна бу маны туоруохха кэлэр арыыга тыыннаах тахсарбыт туһуттан. Онтон салгыы сыаллаах национальнай идеялаах омук ханан да тарҕастын симэлийэ суоҕа ханнык да кэмҥэ. Тоҕо диэтэр кини билэр буолар кини кимин, бу аан дойду омугун быыстарыгар сылдьан симэлийбэт төттөрүтэ тарҕанар, элбиир, үксүүр үгэстээх, күүстээх буолуоҕа. Бу барыта биир күннээх үлэ буолбата биллэр, ол эрэн манна кытаатан түргэнник ылсан оҥорорбут ирдэнэр. Биһиги тыыннаах хаалыахпытын наада. Сыал-сорук биир. Хайдах саха омуга уһун, дьоллоох уонна баай олоҕу олоробут диэн буолар. Сотору кэминэн бюджетниктарга наһаа улахан сокращение кэлиэ. Онтон ханнык эрэ кэминэн солкуобайбыт обесценится. Онон үгүс киһибит утары унардаах услуга биитэр экспортыыр дьарыгынан дьарыктанар харчы өлөрөр билиилээх буолуохтаах. Хомойуох иһин билигин 10 киһиттэн тоҕуһа бюджетка үлэлиир. Биир эрэ киһитэ киһибит бэйэтин салайынан олорор. Мантыкабыт оруобуна аҥаардыы буоларыгар үлэлиэхтээхпит. Ол аата аҥаарбыт бэйэтин салайынан харчылаһар, аҥаара бюджетка үлэлиир. Онтон билигин хас тохсус киһи бэлэм буолбакка сылдьан сокращениеҕа түбэстэҕинэ кэһэйэр. Онтон биһиги итини таһаарыа суохтаахпыт. Саха бэйэтин көрүнэр гына оҥоруохтаахпыт. Сэбиэскэй Союз биллэн туран бэйэни салайынан олорбут дьонун өлөртөөбүтэ уонна ону эбии бэйэҕин салайан олорор дьону абааһы көрөргө үөрэппитэ. Ол иһин Сэбиэскэй Союз дьонуттан хайдах буолан тыыннаах хаалабыт диэн ыйытыкпытыгар кыайан хоруй ылбат. Кыайан биһиэхэ бу сайдыыгыт суола бу баар диэн утары уунар инструкцияны ылбаппыт биллэр. Онон бу бириэмэ уларыйыытыгар олоро сылдьар дьону эрэ оҥорор кыахтаахпыт уонна билиилээхпит. Хас биирдии кэм бэйэтэ сирэйдээх, хас биирдии кэмҥэ үрдүкү айыыларбыт бэйэлэрэ анаан сыаллаах дьону ыыталлар. Ону таба өйдөөн, уот сүрэхтээх үлэһит өттүлэрэ ылсан, кэлэр көлүөнэ кэскилин саҕабыт, түмсэбит. Бары бииргэ Рубиконов мустабытын түстээн оҥоробут.